Tripura hasteni doli te berai khiri hamkraino tebo foloknani bagai tabuk hasteo shokpaika Asian Development Bank ni kaisa kuchuk beremni bodol krak shalo Sachibni habanogo kaisa nangkukmani kokchapjakha tui lama akorokno tui koklam Tripura hasteni doli hamkrai te berai khirini yaphang tebo krak khlainani bagai hayungruk chubanani bagai kaisa nangkukmani yapri buskango tubukha krak shalo hasteni Sachibni tongthayo Asian Development Bank ni kaisa bodol kokchapjakha haste hapangi doli hamkrai bedek bai ADB Principal Urban Development Specialist Tomu Wedani tujul Mumbai o kokchapthani manjakha Nogor Unnayan Bibagni oja Dr. Milind Ramte khobui nangkuknai adongrokbo kokchapthani hasteni ungtong joradi hamkraini project te thinangni naharmungrokno tui kokchapjakha Montri Okra Dr. Manik Shahani tujul Mumbai ADB ni Chuba Mumbai kabangma hamkraini samung khlaijakha hasteo Aboni bagino Tripura Urban and Tourism Development Project by Khopjak ADB ni o kokchapthani Tomu Weda kare Shorin Chungte Bobej Kumar ako samrokbo Manilani ADB ni tangbedek te Bharat hakotorni abashik mission ni adongrokbo manjakha o jorao ADB bodol hastini kaijini doliwo hamkraino tui koklam angkha ADB ni Chuba Mumbai beraikiri snamjagui tongkha o project no Angli thani nangkukmani samung tangkha Tripura Urban Planning Development Authority te Tripura Tourism Development Corporation Limited krak shalo o kokchapthani tui lama akorokno tui koklam angkha kusuno aboni logi kaichar dolini bagai hamkraini wansukma te hinangni bagai bo koklam angkha Tripura hasteo phaibani bisingte hasteni doli te berai khirini hamkraini bagai ADB ni Chuba mung tongnai hini shaka Bureau Report News Now